unyana wakho kuphela kumzalwane uYesu kuze bonke Thixo abakhalayo bangashabalali ngoba benobomi naphakade bawulixesha loba uzukiswe ngathi lixesha basomandla abantu bakuzukise ngemizimba yabo kuba Thixo wancama uYesu wancama umzimba wancama ubomi bakhe ingaba Thixo sikhonza sincame ntoni thina sesincame Thixo amaxesha uhlala emakhaya nefamily zethu silapha ke Thixo sincamele wena sizukisela ngayo ngalonto in Jesus name amen sikathela phansi bangcwele ndibulise kodwa befundisa abakhoyo apha odade omama abantu abasha intombi hey I'm so blessed in the worship I'm going to share that worship yami yeba thodana yabona manje ngathi lo muntu ozese simumu izolo lapha namhlanje uya worship obezidetho obesisimumu izolo lapha nale ndamcenga xa sithi hayi isikhawulela komqolelo ukusebenza nathi asizokuwisa manje ulinda negazi into omhlanga kade awiswa yahlala melana negazi Thixo wami wasebenza bawo hayi bangcola masiqale siyambonga uThixo abambonele umntwana benjani abanawushiba ngulona namhlanje weshipayo uyacaba usathana utarget abantu abaphethe into zikaThixo omtyholi utargete abaphethe izinto zikabani bangcwele masidanise noSathane sonwabe ngexesha befuna sinqongophana ndine testimony kwakhona yizolo ndithe kune bazalwana izolo ulekwa ngenxa kamoya hayi ngenxa yenyama uviswa ubuhlungu enyameni so that umoya ufumane ukunqongophala bangcwele uSathane soze ahambele enyameni uyedlula nje enyameni ufuna ntoni umoya that noba sekuthiwani maintain your spirit phakathi yonke into enakuhlasela ndachaza ngathi ngomtshato ngabantwana ngefamily emsebenzini ngabahlali ngento yonke oviswa ubuhlungu kwasenyameni or emotionally itarget ngumoya gcina umoya wakho unaffected but whatever that comes to destroy you amen ndine testimony bangcwele bendiyongcwaba eManfre umfuzi umthobela eyongcwaba uqhubu umama umfuzi umthobela eyongcwaba kwenye indawo uqhubu ziqhubu zimbini mama umfundisi kwenicala tata umfundisi kwenicala okwenzekileyo mama umfundisi wafunyanwa yi-attack ndiyamthandazela on my way to Manfred kwasho ukuthi into ize ngamandla tata umthobela kuliwa imessage ozoyishumayela kuqhubu indaba kamama yeke hambi yoshumayela uThixo indlela zawusebenza ngayo ndaba yamindlela wahambi yakhe akasebenzanga uThixo bangcwele eManfred such that ndijika kwa into yaseGuwa intente yami ndikhomba eManfred kulamzi bengcwaba kuyo elubhacweni within 2 weeks iyachithwa le iyomaphi so cause only for 2 weeks ndiniphe nje i-last offer ayizuwa ngomso kundisagcwele teaching for 2 weeks ndivalelise ndiyakulomzi bezingcwaba nkuwo kuyoqalwa ibandla my God hallelujah imessage lephaka ngcwele yothuse nabantu it was full of evangelism full of preaching teaching full of apostolic teaching prophetic teaching akekho umuntu obephaya othi uyazisola ngokuba kulantente ngokuba kulangcobo namhlanje ndizodwa bangcwele ndisagcwele lonto ndizakule ndizonigabhela hayi umgabho ombi ndizogabha uThixo bebangcwele ndigcwele mna uThixo andifuni bangcwele iCovid idlule nabantu bayo yababamba mna ndigcwele uThixo ingaske ngoku ndimgabhele ebantwini
Nizobamba lo Thixo wami namhlanje. Nansi testimony. Uma umfundisi waze ekliniki wabe sedluliswa kwa Dr. Matangakhe. Yamthanda Magdala umfundisi osindisiweyo. Ndiyathanda ukuncela abafundisi basindiswa abefundisi. Uphathwe ngumuntu onomno kwabantu kaThixo. Andisho kungayiwa kwabanye abangasindiswa kodwa bangcwele ndiyabapasisa odokta abasindisiweyo. Ndiwapasisa amagqwetha asindisiweyo. Ndiyapasisa umuntu oyiprofessional aphinde abe usindisiwe. Ndingathi abangasindiswanga iprofession zabo mazelanda kodwa ndibeka ubhunzi kwi-professionals ezisindisiweyo. Samshiya phawuma bangcwele laa nto ibisiliwa befuneka umfundisi angayipha alibale ukucinga ngonkosikazi wakhe kanti ubengazumphilisa akangogqirha ubezawuthalaza njengam aye kwagqirha. Ngathi mfundisi ijonge le nto ndithe izolo inyama sufokasa kuyo uviswa ubuhlungu ngonkosikazi yakho kuyabona uba le nto ozoyenza phaya yakwamoya iyingozi. Ndathi carry on mhlobam akashumayelanga umfundisi kuthiwa kuphatha kwenzeka inyikima ezandleni kuloo ndawo. Kuyentaba kona ii-teachings esizozifumana apha zi-practical zi-real. Haleluya. Le ndizoyitisha ophoswe yiyo aze amane ezikhumbuza kwi-audio ku-WhatsApp. Ndizothetha into endingazuyigqiba namhlanje. Even next week xa sidibana Thursday yi-continuation. It effective fervent prayer of a righteous man. Effective fervent prayer. Fervent, F-E-R-V-E-N-T, fervent. Fervent means intensively compassionate. Fervent means intensively compassionate. Ngamanye amazwi ukuba nemfobe nemvakalelo novelwano olungaphaya usenzwa ngomthandazo or effective. Ndizawuthetha ngento emphena usathana amandla. Ndiqale ndisithi aniva nge-God generals, anisiva nge-God generals, imost yabo ngodata abahambe noThixo ngendlela engumangaliso besaphila kweli hlabathi. Imost ye-God generals abafakwanga utata uBhengu phaya because lo owaye sort of ukuzama ukuthetha or edibanisa information. I don't believe bebazi utata uBhengu. Utata uBhengu, utata uNgidi, utata uChiliza, utata uDuma bayabhilonga kwi-God generals. Mamelani ke bangcwele, ndifuna ukunixelela into ozawuyeka xa uzithandela. Xa ine-miracles kakhulu. Ngabantu abane-ministries zabo ezi-full of mysteries, miracles, signs, wonders, healing, deliverance. Abanye babo babevusa abantu bafile bespecialize ngabantu bafile. Nkosi yami ndikabe sigama lomuntu. Kunotata owaziwayo e-Assemblies of God. Ethiwa ngutata uNene. Wavunywa lo tata nangutata uBhengu. Esaphila utata uBhengu kwavusa indoda. Yayingenza ipost yona. Iposters yes. Yayingenza iziposters xa izayo. Uma ibuku xa
amadimoni awamamkele vonke utata umnene xa esize endaweni bekungevi bazalwana bekuvuka ngamadimoni uba wafika unene. Uma ngabe usekosted amadimoni amamkelefu abaleka ezenganeno awakwazi ukuya apho seyihambe khona kuba xa ihamba utata unene ushiya ntoni umlilo ushiya iglory. Siyabona nindimamele bazalwane bam ndiyemthandazweni namhlanje. I want to help you. I want to help you. Enkosi mayisana. Utata unene uma uqumbu idemons zasemthatha zixela abantu hey siyaphuma ngoku ufikile unene. Xa esiya eGuwa Thobela esesedutshwa ebengaziwa ngabazalwana ubexelwa ngamadimoni balekani safa ngunene. What was his secret? Umthandazo. Phansi bonke abantu ebebehamba noThixo kusenzeka imimangaliso kwiministries zabo, kusenzeka i-wonders. Abezobethwa babethwe ngokobiwa komthandazo. Yonke indoda ehambe noThixo akuzokwebiwa into yayo, kwebiwa umthandazo. Zolbalise bali but ke bangcwele ebuhlungu umfundisi onene kubalisa i-devil worship. Kwahlala ama-devil worshipper astrong kuzanywa incebo lokuba umfundisi onene lo angabethwa ngantoni. Ndimamele ndixoba ngcono is something eyaziwayo nangabantu bamazwi onene. Ndoda kaThixo ebihlele emthandazweni kwahlala ibhunga because I believe wakuba kule level kuhlala ibhunga simthini na umzalwane ubani kuba sikwazi kumelana nalo mlilo wakhe. Kuhlala ibhunga because of prayer. Yebazi abantshongani ukufunda iBhayibhile uyidle uyigqibe. Siyavana akufani nokuthandaza kakhulu. Izwi is a necessity, but iglory ayingangaliswi. Iglory ingumthandazo. Bazalwane uba uhlale endlini iveki yonke ufundile izwi, 2 weeks ufundiswa uphuma sharp in the spirit but without ignoring or ifuna ohlale 2 weeks emthandazo. Maniphinde if you stay 2 weeks udliswa uphuma sharp in your spirit kungekho nto enokumelana nawe ngenxa yesu, kodwa ukuhlala 2 weeks kwiprayer ungadibani namntu uphuma neglory. Bele kunceda wena ukudla izwi, kunceda wena, kunceda your spirit to be sharp. Awungeneki uyoyikeka ugcwele amandla ngenxa yezwi, kodwa iglory zikazi bantwana iglory isemthandazweni. The word sharpens your spirit. The word sharpens your spirit, but in prayer it illuminates. Ikopikazimlo yenza splendor, yenza into halo. What is a
halo. A halo is a ring surrounding the head of a holy man. Halo, H-A-L-O, is a circle or a ring that surrounds the head of a holy man. That's halo, H-A-L-O. It's a luminous thing. Engena uboma ngabantu. But amadimoni awakwazi ayayibona halo. Is that all? Is that now? All right. Effective, fervent prayer of a righteous man. James chapter 5 verse 16. Malafuta. Omthandazo. Waishale mthandazweni Amandla katatunene ayiwi fervent, effective fervent prayer of a righteous man. Amandla God's generals ebehlala emthandazweni kwalamadoda. Miracles, signs, wonders, umuntu othanda ukuba nazo. Yazi mina abangani ndithanda ndingaphinde nonke apha eSouth Africa. Anxo emzantsi ndithanda ndingalibhida nonke. Because ndiyakwazi ukufunctiona kwi-miracles, signs and wonders. Ndiyazi uba xa ndifuna ukulifta istandard sam to perform more miracles, signs and wonders, what buttons to press. I know. On the calling ndinganibhida eMzantsi Africa. All the buttons to perform miracles, signs and wonders zilapha ku. Othanda apha kuni azayenze ngixelela. Jobana manje, jobana. Umuntu ophiweyo kwi-ministry ye-miracles, signs and wonders. What is a secret behind miracles, signs and wonders? Umthandazo. What kind of a prayer, therefore, efunekayo? Let it show. Kamanya mazwi ndinibeo into zakuthi aphukelisa ngomtholi. In other words, ndizocastrate uSatan, ndizomphela ama-potatoes. Kwahlala amadevil eshipa ama-Satans kwathiwa ingakanani imali katata. In terms of money, is his financially stable? Kwathiwa hayi ungumzalwane nje. Niyandini? Ikephala ekwayiwa kuyo okokuba
ungumzalwane apheze emalini ume kanjani kodwa hayi ngumfundisi nje akasokoli kodwa akanako konke umfundisi unene kodwa test number 1 xa imisintente kwakhusha ama-developship anikelisayo bathi bekhona bawuve kuze bhafu xa kunikelwa ibanjwe ngebhafu imali kunikelisa ama-developship kuzodliwa ugcobo ngemali yabethu imali kuthiwa umfundisi wayothenga iToyota Corolla anixoki mna bazinto ezinento ezivanga abantu abayaziyo lethu kanti la moto akuyo moto above the ground zezimoto za-underground wayithenga umfundisi futhi akayithenga yena underground because akasebenzeli underground but ucutshiwe amaKristu anetyala when the man of God is anointed nina maKristu nibukela miracles signs and wonders nilibamba behind miracles signs and wonders ngumuntu oniwa ngama-satanist ningathandazi ngani kwakumele uba umfundisi unene kube khona ama-submarine zochaza bangagama ntoni kwamele uba kunama-submarine athi aselenje lo tata noba kasathandazanga yena kodwa thina sawuhlala emthandazweni ngenxa yokuba into zenzayo zii-miracles hlala ama-developship ngomfokanene wazisela imali ngebhafu wayikhela imali wabe sathandaza ngoku seyikhona imali wathi khona uyethandaza babisho ngake ngoku bona ngoku imali khona usathandaza imali khona usathandaza test number 2 uthanda imali thatha imali now okay step number 2 ngithemba ngcwele ufaka into imali ngebhafu ne uyothenga iCorolla engaphumi apha noma wayithenga kwaToyota imoto umzekelo yayingeyoToyota ephuma emhlabeni kontest imoto waziselwa imoto ephuma underground because amaKristu kufuneka aze kunendawo nyandiva kunendawo e-underground ekungekho nhlobo yeframe yemoto engekhoyo zonke inhlobo zemoto enizikhwelayo apha kuneframe eze-underground bathi abaziyo la ndawo akukho mhlaba umhle lizulu lasemhlabeni lama-satanist yonke into ethi ne-upgrade yinto kubo eseliphelelwe ize kunjenge-development kunelizwe apha ngaphansi kunezikolo kune-surgeries kunezibhedlela akukho nto apha emhlabeni esiyenzayo engenziwayo neparlamenti khona there is a place underground there is a place underground as I preach right now amakhompyutha wawo ayadanyaza kuba akukho ndoda efana ishumayele ngale ndawo there is a place underground azimoto nizothukayo kufika uhlobo olusha lwe-Benz yinto abayisebenzise phaa bayigqiba bathi mayiye ngaphezulu that's why imithetho United Nations Organization imala igqityelwe phaya underground nithathe imithetho ye-UNO egqitywe phi underground
Yamkelani lento madoda, kunelizwe elingaphansi kwelizwe. There is a world underneath, and the world underneath controls the world above. Ndizonityhilela ukuba kunelizwe enzonzobileni phantsi kwamathuba omhlaba apho zonke izinto zikhontrolwa khona zokwenza abantu belilizwe ngaphezulu babe ngathi bafashionable. There is a place underground. There is a world underground with all professions and professionals. If you talk of lawyers in Talatonjo, they are there. If you talk of specialists in the Department of Health, doctors, surgeons, they are there. Honest, audition, architects, engineers, you mention a pilot, all the professionals, the men in the world underground. I-computer system yakhona ayifani neyalapha. Kude kube khona ne-computer esetshenziswa nguye ophethe ubukumkani bonke behlabathi uSathane, apho ajonga lonke ilizwe, all the actions and activities done throughout the globe. Yonke intshukumo eyenziwa kwelilizwe yenziwa ngaphansi. Ndimamele umfundisi unene imoto yakhe yaphuma pha. Ndithe umfundisi unene kwakuzwa lo mfundisi othandaza kangaka singambetha kanjani. Unayo na imali? Kodwa hayi unayo njengamfundisi wonke. Kodwa give him money. Akwanikelisa bazalwana kwakhutshwa ama-devil worshipper awaziyo aspecialize ngokunikelisa. Wanikelwa kwiimvuselo zakhe wabhideka kwadwala ibhafu imali. Enikeliswa unikelelwa ngama-devil worshipper aphuma in the world underground. Akuyothenga imoto yakhe ayathengwa in the world above, yayothengwa in the world under. Yakontrolwa ke ngokusele echelile imali nemoto. Yonakala imoto yakhe, yonakala, kwafuneka imali, kwavalwa abanikeli. Waqala ngokumfundisi kwaphela lapho yokuthandaza. Ameveva mana. Nalonke lixesha kwakuzanywa into enokususa umfundisi unene
unene. Wengafani nathi bandiyedwa ndiyocela kufraternal. Bandisemthatha ngicela kufraternal. Fraternal or no fraternal. Ifraternal yayiva ngamadimoni selefikile unene. Njengoba sihamba siyocela isithambi fraternal sometimes uThixo ithi udile ifraternal. Unene wayiva ukuthi uThixo ndiyedwa. Awusho omthandazo. Awuthi Thixo ndiyeposted. Awusho ayiphuma akaxeli nakumfundisi wendawo yakuyo. Uyabandawo yakuyo amadimoni athi selefikile unene. Ndoda ihlala ejulile mthandazo. Thobela. Yazi nandaba ndoda ndithi bangcwele. Uma ngaba wenenyama umuntu negazi edlungqosha lodlwandini ekirice lechwandini eselamanzi lasemandini wayingakhona ngensini into ilapha kum. I can do it like he did. Ingxaki ilapha kum. Uthe umfundisi uzonqangaza amathe. Wayishumela kanje. Kuzawufika umuntu apha obeliyodwa because nijonga abantu nina ni judgmental too much. Makrestu, you are too judgmental. Now person Tito Makrestu, you are too judgmental. That's why Amakrestu are stagnant. Our very family, they are too judgmental. Uthixo uthe uzovusana amatye. Amatye azokwenza miracles, signs, wonders ezingenziwanga ngamaKristu. Ndakhona amatye azovula, amakhona amatye. Akhona amatye. That's why kuthiwa mandithishe kuzovuswa amatye. Bangeke ndigxotyiwe mna. Nathe and uThixo I'm sure undenza umuntu othishayo mina namona abangcwele. Mina andikafikile ngoba kudivusa abafileyo apho bakhona bavusa. Sivana but apha ematyeni kuzovuka abantu xa ifike emoshwara isidumbu somntu ngoku seyifikile ufikile kuphela isidumbu. Jona bangcwele kuba ngaba akavukanga umuntu omtsha after me I won't die ngayeza. I know the button to press, but andinamona I am dishing out the information onako azithathele ongathandiwa yet. I will show you how to perform in the ministry of miracles, signs and wonders tonight. Nangelimini umama umfundisi wanenhliziyo phawu. Ndithe izolo xa kubethwa inyama kuba idabi lethu asilo imfazwe yenyama negazi. Xa kubethwa phela kuziswa izinto eziza kukuxhela umphefumlo. Umzimba wakho ungakwazi ukunyamezela these agonies. And babhalele emoyeni abanamsebenzi nomzimba babhalele phi emoyeni. Wabethwa apho umfundisi wakheleka emoyeni, umphefumulo wakhe wakheleka, kwehla amandla emthandazweni, wabethwa yathathwa. If there is an area abangcwele esibethwa kuyo, ndiyalibona izwi. Uthena manje wangayikho namhlanje. Yabangcwele izwi. Uyabona theologian engasenswanga ine gift yezwi. Ungadinga lo muntu ukuthi izwi ungalisebenzisa ungenamoya xa une gift. Baninzi abantu abancoma ukuthi bayashumela mina ngikwazi mamamela. You can't
ngena mo ngikuvu saleka icebo ukuthi thina uMdisi unomona bangcwele thina abakwamoya asikholwa yigift. Amen. Ingasi gift iyabe nantoni namafutha. Uyanti ukula mngcwele umuntu bangcwele ongaphambi kwabantu atsho ngegift. Engekho ungekho futha kungekho mlilo bathi beblesseka abantu bendelila Thixo intoni eblessa abantu, but if you are not prayerful uzodlayo into nomkhulu. Yes. Ngalala monophakama izophosa bazalwane lento isekuthandazini. Uyakhasa umuntu oweshiphayo xa umuntu othandazayo uba Thixo iyona ivoice yakhe inento but ayinamlilo. Ayinjalo why abantu bangakwazi ukufa xa umuntu engenamlilo? Abathandazi. Okwesibili bangcongela abantu kuthiwe yo uzoshika nomntwana usula ngombulo umepulpithe nombulo njalo mangcwele ndimhlekisa akekho umuntu othandazayo ongosulelwa ngumoya wombulo omshumayeli. Never on earth. Akekho umuntu ongosulelwa ngumoya wombulo ophuma kumshumayeli engumthandazi, because umthandazo sisisefo usefa lamaphephelesi kuba noba seyime apha edlumbulo khona osidlekayo phaa kuye uye kumbulo nokudlela into edlekayo. Akangena idipha kodwa ndithenga udlumbulo ndike ndatsho ndithi abantu babonakala yo sibethwa nomuntu uthwele kuthele umfuzi wambiza wazoma phambi kothi ethwele uvethe uthwele uke watyhilelwa ngaye. Do you mean khona ungeza umuntu othwele kwelibandla anganishiya nithwele ngomoya othwala unawo shenze khona ushumayela ethwele under anointing isisefa kuphume lento because lo muntu ethwala nje ubevele nento. Kuphele umuntu obevele enento lapho pha uye ndiyayidika engingayifuna ukuthwala, then I put it trust in my anointing emaphethweni kuvele leyo yonke leyo kuthwala idliwe i-anointing yami. Wona niphethe kuthi Madikiza kumuntu onjalo sisizibha umfundisi wami benza okunoku ababuse phambi kwethu ufika abasenyana bethu uthi uThixo mawungabi nabantu lepulpit yaxoka ingqondo yakho ugcwele ethuba ugcwele ulwazi ugcwele indaba. Abona ngoku namhlanje Thixo bengeni inkonzo bekutheni hayi uthi akunako umfundisi ubani na blessekanga bangamaziyo lo mfundisi blesseke uwedwa kulokhona yakho endaba. That's why that sanubona abantu behamba nami sanubona abantu behamba nami ukuthi ufane baba right. Okay. Sanubona abantu ndihamba nabo niquma babehamba nami manje mna ndinogobo ndisefa pha kubo amaphephezi langafunekiyo ndidlisene nalifunekayo pha kule mntu entoba kananto manjaji ngewulazi ndaya nonyana bam abasemabhrejini babona ndihamba nomphamfuzi sibone hamba nawo sambize ebhrejini subiza umuntu ndingamazi wabaziwa ndimbonke sumbone hamba namntumba unje namandla xa yahamba nam ngoba Thixo Thixo ndiyalazi nento kaThixo ndithi sefa ubukrexo obubandela abantu into endiyifunayo andinokudlisa bukrexi ndifuna abantu isekrexeni ndisefe ngogqobo letinga
kungafuneki yona indlela right. Yabeka kumina ngizama ukudla right. You can't confirm umuntu aba nothixo ba wenza ntoni kanjani niyeke. Sumlinganisa uza kuba uright nathi lo. Now khonza nama-dealership ubona ndihamba nawo. Khona nje ndihamba nalo bothutha labo. Yitata esimomboni tata lo mama. Ndiyamazi nje. Yini tata nje kuba thitha luthina kabona. Sahamba lo mama uthobeni ide nayo. Ndiyamazi nje. I know what I want from her. Madikiza. I want. The second. All I want is good things for you. Amen. Oh, Phela nobefuna ndima yokhekane. Funa all the nutrients I cannot mandole dinini just pray. I love you more than ever before. Nihamba nawo. Amen. Umfundisene ndiyalila ngaye. Thixo uzovusa utata unene apha. Apha uzovuswa utata unene. Amadoda azothi sayende wena uba ngabe yebhayi xa isendile uthi wafika uqondo nako uwele Thixo wewela. Mamelani ke bangcwele. Le teaching sana igcebe namhlanje but nive le namhlanje ndawo. Kunamagama aseBhayibhelini esiNgesi ekungekho lula ukuwacacisa isiXhosa ndizawuzama. Xa ufunda ngomthandazo wazi la magama iminingi yawo nokusebenza kwawo kuthixo. 1 yazi igama lithi mercy. 2 wazi igama lithi grace asebenza emthandazweni. Wazi igama elithi favor. Wazi igama elithi glory. Wazi ihope. Was the faith, was the anointing, was the gift. So someone who acted abekho lula ngawe singesi but lekhana nwazi uba ngabe umthandazi you must be full of effects about prayer. Don't rely on your umuntu. Make your own research about prayer. I've made mine, I've done mine, and I cannot lead you astray. When I come to mercy, it mercy ayoyam yegati. Igama little mercy, little compassion or forgiveness of an offender or enemy by God. It's a compassion, forgiveness of sins by God. A forgiver, the offender or the enemy ingezanga kwakho. Inceba. Abanomona abazalwana abasindisweyo bathe babenamona ngenceba kuthiwa hayi ke akabonanga bengasindiswanga akabonanga hayi akafumananga Jesu bengasindiswanga yebangcwele inceba can make umuntu ebeningamazi ufike esezulwini ngenceba but asifundiseni babantu bafuna inceba zebazulwini but don't be judgmental. It goes beyond judging. Amen. Siyafuna ukwenzelwa inceba but asithande enzelwa abantu. Hayi
ayifuna inceba ethole izinceba but xa yenziwe lo mnye vele benomona ngencebeni yo ndasithi unyaka engaka 40 years esensiwe asizwe namhlanje afe yena wenzelwe inceba ngubani into yesibini ke engaxhomanga mntwini inceba okugqibela ke ngoku ukunceda abanye abantu abancoma bophela ngenceba inceba ndiyifanisa nemvula yasebusika ongabe kumgqomo pha ingafiki amatangi wathenge ingabikho inceba is like imvula yasebusika ungathenga amatangi izawufika ingafiki imvula kusebusika inceba le gama lesibili ngugrace andisungqama ke ngoku gama lesibili ngqonde igrace igama elithi grace is just something that is free unearned free or unearned favor of God. It's just a free or unearned favor of God. Ayixhomeke kangakum, ixhomeke kwi-favor kaThixo ngam. Example of grace is salvation. Uba ngamaKristu angafunda ezi zinto ngeke bangcwele simonela abantu xa athe umuntu esanda kusindiswa avela benezinto kungenazo ngeke umphunele because grace is unlimited. So ngoku umuntu ngokudala uthandaza avela blessed because grace yama ne-blessings. Blessings of grace. Lokhu khanga faka anikele you have been giving ishumi giving iminikela dololo avule lo muntu anikele kubekanye athenge aeroplane grace. What do you have jealous ngomuntu grace? Ngizakhona ubabalo aluthengiswa lu free but awunolwazi balifumaneka xa bakutheni but wena ngokusindiswa solukulwa ngokusindiswa solubabalwe. That's why bekungamele basiyakhayisa ngokusindiswa phela abantu bakubefana akukho kwamuntu okhayisayo uhlele Thixo bendingubani nami noba ndibalelwe kwabasindisiweyo. Gama lesine favor. Ndithethe imess igrace. Oh, masiya pha kwi-glory. I-glory yile endithe yinkazimlo kuthiwa is a splendor or a bliss of heaven. It's a splendor or a bliss of heaven. Into yasezulwini evele ibe sisingqobo emntwini. It's a splendor or a bliss of heaven. Into evele ekunxibe yasezulwini. I-glory, i-glory bangcwele into evele ukambathise soze uzibone ubona i-glory wena. Libala ngabozibona uba une-glory yenziwe ngabomi because besokuchayiselana nge-glory ibonile injani yakho. NoMoses i-Shekinah glory yabonwa ngabantu xa bengakwazi ukumjonga engaziqondi yena ngone-glory. Why i-glory ifaniswa kakhulu ne-praise and worship? When we glorify God, we praise and worship Him in glory. When we glorify your holy name, we glorify you.
uma ningayenza kanjani imiboniso one day because ngiphathe imayikhi kanje noma ile thithi ngwele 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 uyiworship akakwandisha abantu amathandazo uqona ngulo ngiyaxola mntana hayi khawuthi uJerusalem umuntu onjani istory ngoJerusalem ngenxa yeglory uzoya emngcwabeni xa ephuma endlini uthi tata leva umlenze ungathi ufile ndathatha isihlangu ngapha ndanxiba iflop ilento yakho uzoya kanjani uthi ndaya ndanikwe imayikhi ndayibiza worship yataka eyoqala inyoka kwashunyayela kwaphinde kwanikwa mandithandaza ndayibiza iworship yataka eyesibini inyoka zange kwazi ukumelana neglory esemthandazweni kaJerusalem. La kashumana bendanga lomncimba if she can do engaka wena yabona umthi yabona inyama izokuzelisa ikulalise ikukhanukise xa uqoba ndiyamtheluzela ngiyashumayela ayifuni inyama ube neglory eyona nto ilwa inyama yintoni elwa iglory yintoni iglory yona yodwa ungalifundi ilizwi ndithe the word sharpens your spirit ukwazi ukubona izinto ezikude zabamoya because your spirit has been sharpened by the word but iglory eliyaxesha uncwina uzilile uncwina uthi awuyibona ingubo uyombathiswa uyanxityiswa awuzuyibona wena awehla entabeni wehla kwifasting uneglory engabonwa nangabantu but imimoya ayimelani ngokukujonga kuthiwa luminous nato it's shiny iPaul kuthiwa isenhloko kaKristu kuthiwa emthwini isemthwini holy. There is no glory without holiness. You can be holy without glory. You need to be holy, then uyolanda iglory. Ngobuholi bakho ungene emthandazweni uholy, uyolanda ntoni iglory, so that holiness yakho ingabi pure holiness, ibe holiness full of glory. There's a difference between umzalwana holy engena glory nomzalwana holy full of glory. Anikhale madoda dama kwanikhalisela andinikhalisela namhlanje ndifuna nikhale khona ixesha. Okay, gama lesine ifavor.
ifavor. Bazalwane, igama elithi favor lihamba negift kanjani? Alright, ifavor lifanisa nalanto kuthiwa yi-honorary degree. Xa university iza kuwonga ngesiganga esingasilezelwanga sokuwongwa, ujongwa i-performance yakho. Uhleli nje kunabantu abajonge your performance, awubaboni wena, awubazi wena, ude ufike eba satisfying 100% bathi you qualify for an honorary degree. We have looking out usenze imisebenzi ngoku sigcwele, we give you this degree as an honorary degree. Uyifundelanga imisebenzi yakho, ihambo yakho enhle, wa qualify to be honored a degree. That is what a favor of God is all about. How can one ends a favor kaThixo? Nayo awuzuzikhonda. Yabona ngokwani? Cela ndiniqale ngamsebani. Ifavor kaThixo ndayifumana ngeliya xesha ndandisisidengana apha eMthatha. Mna I am favored, ndiyathanda uthanda. Ndayifumana kanjani honorary degree ekuthiwa yifavor kaThixo? Ngela xesha ndithukwa eziparafini kwa-steers, ndithukwa ngabantwana besikolo, ndithukwa ezikliniki, ndithukwa ezibhedlele, ndingabuyi mva. Kwathi kanti amazulu andijonge batyhini, waphoxwa namhlanje, akabuyi umva, waphoxwa. Ayikho imini abantwana endlela ibaleyo ndishumana esibhedlele apha. Ndandifika apha Colobot 2 esibhedlele eGeneral. Fika Colobot 2 kwabantu, ndithandaze baphiliswe abantu, ndingabekanga sandla. Akhoda kumathebisho kwayo yabona into yami, kwathi ndisaphethe ibhibhile gcwele kuthe, kodwa stop it. Thanda masethu ndabanjwa ngoba ndiyavala kodwa ngela kodwa khala isithixo. Yiloo mini uThixo wandinika the longest psalm in the Bible, Psalm 119. Ndikhelekile bantu xa kugcwele abantu begcwele beze kodwa khala. Ndaxelelwa yindoda yecawe ethile yandithini, yandibetha ndalilaka. Ndaya endlini yam ndithi xom kakane ndiphinde esibhedlele, wathi umoya ingcwele back to the hospital in the morning. Kodwa funda Psalm 119 wonke, ndaya ndibhabha ekuseni. Kanti kwela xesha uThixo abone ihambo yam, because ifavor ihamba igift yakho uhleli na. Libalani bazalwane ngefavor ni stagnant. Yeah. Bengindibona nje uphuma icawe, ndiye redwe neflesta. Kuba imoto umfazi agaphe. Ndikene perfume na. Kuba nobaka bandas, kuba imoto mna 2 hours ngene flesta ngisuka 2 hours. Lekingu akhona hash phambi kwami yasuswa ngamazulu. Akhona edoki. I-drive le-statement. Ngelo xesha bangona ndani ngazawuthixo ujonge isantya sam wathi you qualify for my favor. Ayifunyana you exercise your gift. Usebenzisa igift adala uThixo, hayi mntanam, when I'm giving you a favor. What is the advantage of favor, bangcwele? When God has favored you, ukunika itrust makakuphebe. Sometimes izinto ebeziza kubetha akhusele into yakhe engenamsebenzi nawe. Ukuma wena usenza kakuhle, kanti kudala wabhatyaza. High favor kaThixo ukhusela izinto zakho, seyide wakuhonorisha. Akasakhuseli wena, ukhusela izinto zakhe ezikuwe. Ayiqali kuloo nto, iqala ekusebenzeni ngegift yakho onelisele akuthe ona favor.
Yabona manje ngithetha into akukho area abazalwane ababethwa kuyo ngathi le. Usathana akakwazi koyisa lula umuntu one favor. Because when you are favored by God, uThixo uconsent ngezinto athe wakunika zakhe. Then yiyo lento igift kaThixo xa unayo uncelani uzawukwenza ube stagnant umenda wenenye, because once ubaleke ngesantya ngegift kaThixo uzokwenza iwonders uThixo ekubukele ade onele nguwe akunike favor. Do you know why bangcola sijikele sendaweni yakhe eziphosethu? Umtyholi, there's one thing ayilwayo, akafuni nifumane ifavor. Kuba bonke zonke nje ndazithetha, oh mercy, oh grace, oh glory, when you are favored, take out. There's a bhaqweni ndlela. Amagqwirha bendiwaqale ndifayisa nekoktweni ngenxa yefavor. Ndithi magqwirha sonibhaqwe ndifile. Ndithembe ntoni? Ifavor upon me. Ndithetha nje. Hallelujah. Hayi masophela namhlanje namagama uphela. Andifuna ngona siphume. So that next week is the sophumuka eli. Ndithembe mercy, grace, glory, favor. Ndifuna nje ngokuthela ngantoni ke-anointing negift. Yabangcwele ningababona abashumayeli basezicaweni abashumayela ndikade nomfundisa umushumayeli wasecaweni engasindiswanga ene-gift yokushumayela avule only one verse out of Psalm 88 verse 1. Lord, you are the God who saves me. Day and night I cry out to you. Avale by me. Gift. Ufike mfazi nomuntu anixoxa ngani sebat ufika uzephi epulpit because of what a gift abayivula ivesi ngandlela abantu ivesi kabantu ekaThixo igift ekuyi kabantu uzebani bakabantu shumayele umuntu ashumayele kuguquka abantu abaninzi. uThixo akasenamsebenzi kuba wayikhupha out igift as long xa ushumayele uzoguquka abantu uhambe unjalo day one uzawufa beguquke bonke ngenxa yakho. Yesu ukuyo igift bangcwele iphethe two things. Iphethe eternity ne-eternal damnation. Iphethe into ezimbini igift. Iphethe uzuko lukaThixo nozuko lokundawo. Usathana uyavuya xa igift kaThixo isetyenziswa ngumuntu ongekho holy. Gift kaMoya Oyingcwele, Holy Spirit, the gift of the Holy Spirit isetyenziswa ngumuntu ongekho holy. Igift iza kuwenza umsebenzi perfectly, kodwa lo muntu osebenzayo yena uYesu ngokwe. Ingxaki ayikho kwigift. Ingxaki isemntwini ophethe igift. Yiyo lento igift, not umuntu ophethe igift. Sele enjalo izawusebenza igift umsebenzi wayo minus umuntu oyisebenzisayo esesihogweni. Masibe anointing livale ngayo.
I-anointing mangola as uba kusitshiwo. I-anointing is the power of the Holy Spirit. The anointing is not the Holy Spirit. The anointing is not the Holy Spirit. Ungashumayela ngo-Holy Spirit, not anointed. You can preach umoya ingcwele ehle ancede abantu bakhe ungekho anointed. I-anointing namafutha. I-anointing ngumlilo ongafane uhlele mntu ongekho holy. Namafutha angafane ankcenkceze emntwini ongekho holy. Ngumlilo ongafane uhlale emntwini ongekho ngcwele. That's anointing. You know one gqibela ngayo. Wonke umuntu ufuna anointing. Wonke umuntu anga-anointwa. Bathi abantu bathi sicela sibeke isandla sizozitambisa. Bangcwele. I will tell you uba isandla senza ntoni kwintambiso. Isandla sisusa inkungu ukuze ungene kwintambiso. First thing xa ndikubeka ubunenkungu bhele. Ungasoze uluzuze udongo. Xa ndikubeka isandla ndikwamkelisa amandla kamoya. Ndisakususa inkungu awukayazi anointing. In other words, I am opening the gate for you to enter and penetrate in the anointing. Siyabayela abantwana bezilande befuna ugobo bangabantwana mos. Konke ngakambona pha. Ngamanye amazwi zeke ndisusa ntoni inkungu. Ndingenisa amandla okususa. You are not as yet anointed, but ususwe inkungu ngamandla kamoya ingcwele uzovulelwa to start a journey of anointing. No, andisilale yileyam andidlali le nto. And ndingabonke abantu bangagotywa. Ndinga umntu omtsha oyintombi engaka ugobo lwale ntombi aluzulingana nolwam. But mna xa ndibeka isandla kulo mntwana ndidlulisa amandla labani kaThixo for phase 1 wokususa inkungu. Then we start a journey of anointing. The anointing is not an event, it's a process. Kunokutya kwentambiso ekufuneka ndikutishe uba idla ntoni anointing ayidli ntoni. Sawugcotshile ngoba sokukhuluma demon akho na. Hayi. Sasusa inkungu. Sawuqala uonyomasi ngokwintambiso. PPP ACCJ. Ndithi PPP ACCJ is starting point anointing. Intoni starting point? Qala ngawo starting point is anointing. Ngubani? PPP ACCJ. Sizovala ngale namhlanje. Ndinefuna intambiso. Igcina ngabantu.
PPPACCJ. Sihambe ukuma ugcotshiwe wena PPPACCJ soko wenza uphiwo oqala zentontombi hayi siyakhola ngale kancane zaba ngiyagqiba igift ethe ngidlule kuyo into esetyenziswa ngabangcwele nyazazi tongues igift hayi ke unomdade my sister ubali athi nje kwabafana ke athi umka kancane kwabafana yiwa mina usefake machine yathanda ke phayika i-tongues yeah ngoku my sister dololo zimkezi asuke le-hosted aza kumemthatha kasiphayi esibhekele bona ezanyawo sifuwe kwaze kuba uya kwethile lona uzawudlala kumdala wethu futhi rimakasha ripakopoposha ngathi andakuthi ngeke zona i-tongues zisezizo aziyekanga ngoba zi-tongues bethi ephambene i-gift uthi kum hey uyangazi basikhazi ndeyihlaba impama xa ndilungisile awungobhuti sho awungobhuti wami ndiyamazi ubhuti awungobhuti andingobhuti wa no ungubhuti akazithethi tongues som ngelo xesha which means i-gift sophambene ayimntu kusho nasagwadana ungafika utsho ngazo sebethwebule isa-gift tongues masanothoza i-tongues kuthi khona amabali othi akona tongues zona awunamoya ingcwele shame ndithi shame if inkonzo kuyo ithi ukuze uqonde uba unamoya thetha ke-tongues. There are many gifts of the Holy Spirit. Amongst them is the gift of tongues. And lithandi ke lebandla usoze kungathethwa tungazo hayi andilivu kusoze uthule kulapho kwathasi ngathi sitsawe sizasuka kuzo isekhona madivana ngodo i-anointing bangcwele okokuqala you must live a holiest life. Make sure you live the holiest life to maintain the power of the Holy Spirit, the Father. Ukuzikwazi kufuneka uzazi i-strong points esokuqala nguphi lo phi othi be mindful of your plans. Be mindful of your plans. Zingehliswa nakanjani nangubani naphi uphi uqala. I-plans zakho can be under whatever but mazingehliswa naphi nangubani nakanjani. Mazi umuntu ehlise under yakho ba ingabe yaziwa naphezulu. Okwesibili, P where pennies, not pennies, pennies, pounds, money. Uqobo alumfuni umuntu othanda imali. Honest pennies kamamon, umoya othanda imali, luyayibulala anointing. Uphiwe sithathu. Bangcwele xa sibona sigcotshiwe singani phakamela sithanda luyagezisa ugcobo into yokuqala niyazi uba noba bangathini mani kogqibela mna lungabugcobo basigcole esithile umthetho lelayo siyasefisa inento ukuthi lungakwazi ugeze
then pride ingena apho. You are not anointed to undermine the people of God. When you are anointed, be a servant. Abafana aphe mfundisi Madikiza bekumeka wena ngangendlela ogifted ngayo akusondeli namani kuwe. Sibona abantu abasha udlala nabo, udlala nabantu estradeni, udlala nabantu abancingayo, uye kwishibhini uncokole nabo. What kind of a person onguye? Indeed, if I am anointed to maintain the anointing of the Holy Ghost, I must be a servant. Nyabona izintwana zinqamayo umtshana ezithanomisa intente before time ukuzwe ngumuntu ozoma noThixo ezintente sukhala ngeqhina qala ngamagambuthu. Mna andiqalanga ndamiselwa intente ngophilana bendingena overall ndibe mdaka phakathi kwabo ndisidla isonka nabo esibrown coke kuhatyela babuze bakoshuma labanye ndikhuphe overall ndinxibe ihempe yam ndiqhahaze because ndandisekwi-level yamagamboots. Ezintwana zingqamayo zifuna ukhomba zibe khona abantu zimelithetha ngeke ube nebandla ukuphucukile. Ukala kwebandla kwami igaraji sasivuka nam lo kuqoloje kuthiweni nam apha ecaweni sivuka siyomisa izitente esibambweni kizitulo nefamily yam because sasisekwi-level yamagamboots. Ngeke ulakhe ibandla uqale kwiqhina nesuti ngedayi. Ezintwana ezifuna uba uve kugcwala abantu ze-remote controller ziyathanda abantu. Umzekelo, ngubani nje bane bangaka owake wevama ndicela imali yakhe? Ngubani apha kuni owake wandiva ndiyocela imali yakhe ndizomisa intente? Unotshe soze ndicela imali yomntu ndizomisa intente. Ndiya kuThixo ahlale kundiphe imali. Uyarhubula umuntu ubona uba apha etani ngoba azokubaleka abantu xa bekubona ucela airtime. Ngithi abefizi be-airtime namfuza airtime kosanami ubaleka ngamahamba ngenxa ye-airtime. Sucele airtime abantu nahambe entabeni ufumane ii-airtimes. Baza ukuqubuka abantu ngumuntu othi uyawuzocela bemfuthi othi kanti uzothandaza this time. Ndiyafundisa be a servant. Joba bangani jobe apha ebandleni before mfana kodwa 2 years ndimisa intente yam phaa ejunction andisebenzisa uThixo kwi-healing ne-deliverance bekutyolo ndibashiye ndingene emotweni ndiyotshintsha. Hayi xa ndifika kwam ndithi Thixo oyini Thixo ndinomsebenzi apha ndilale ngesisu Thixo ungaphinda undenzela nto undenza phaa. Oyini Thixo ungayiphinda nanto Thixo nanto yenze ngam nyhani yini Thixo into emnandi kanje ndiphinde ndihlale naye ndodwa umfazi nanga kutsona nabantwana ndikwam egadi kwam Thixo yini Thixo ndingubani mna Thixo umone onje Thixo yintoni ibona phaa kumkakade njengoba ndinje Thixo uthi undisebenzise kanje Thixo ndingubani mna. Ndive umnandi ndingene emotweni xa ndifika kwenzeka isiqebhe esingaphezu kwesiya because uthe uThixo endisebenze kakhulu ndathi phaa edolweni ndahlala ezinyaweni andaphakanyiswa yiqondiso. Bemena ndenza izinto nam joba phambi befama konke ndiyenze into enkulu. Sorry ngoba nabamba naye ubuzele abaphanga abamba naye izolo bekunzima uthetha engenakani itshomi yam namntathu uphethe imakhi ndingathi ndigabise ngale nto bangathi uphiliswe ndim ukumka kwakhe izolo bendiThixo uzozibonela. I just prayed for her ndathi Thixo esele into yakho baninzi aphe
bengafumani abantwana. How can I notice abantu abangaletha ngoba disabilities? Why not only the abantwana inkosi manje? Abantu abangaletha amatheleta babithi nje umntwana ngedala and akhona into ezifana zami. Ndingathi ngokuba ngcwele ndibe proud ngaloo nto. Ndazi kanjani ba uThixo befuna ntoni ngami. Secret yokuba noThixo humbleness. Yabona uThixo angakuxela zonke izinto as long as you remain humble. The more emphakamisa thobeka. God bless you ntombi. Sinathala phansi. Uphiwe pride kwelezi. Ibafundisile. Abo pride kwinciko. Phela isihloko nje umuntu omnye ayiredwe iphile isihloko. Ngephela wadla iphanato ngabe yaphilisa yena. Okay. PPP na ACCJ. U-A bangcwele ndiyanicenga. Akukho test ijobe enzima njenge-test ka-A. I-anger. Yebazalwane. Akekho umuntu ongena anger. Engandinayo. Yanale khamba ngcwele. Ndamcenga uThixo yini Thixo. Uthi sebenzise abantu mvele bakhaghamela abantu bakhe ngelihamba noma ehamba. Ngeke ikhuphe yonke uzoba intikishelo senihamba kuba lokuthi yini igcwele abantu balubhuku uhamba bakho. Ahlele ufaka. So bangole i-anger iyathanda udwizilela. It anger. Uthi Thixo ngoku ndigcinile umsindi. Avele ngenisa umntwana wakho umshawute ndiyibonele Thixo ubuye entabeni kanti sokwa ngoku testa walapha endleleka. Sebani bangcwele kanti bangcwele i-anger. Do you know what Thixo angafuna uba umuntu abene-anger? Uzawusisa abantu abaninzi uThixo sethembile ungabathuki Thixo. Uvele khona into encinane zokuthi encane ngapha ubhodloke into engapha. Kwabethi inciko bemthanda ndixele ngezinye izigama lapho. Sigcwele esithetho sigcwele yaphana bantu basemthatha bengazi baninje nivimba imali. Gcwele abantu bathe bayibaze nge-wheelchair zange uphile kwabantu nxa lomsiko esithethe yamncekwa nje ichaza ngubani. I was there. Sinto anger. PPPAC usiwoqala abantu wesisimini. Hayi ke sona ikhareta yebantwana kungcono ungagcotshwa ube nekhareta than ukuba ne-anointing without a character. Eyona nto ibandla elishota ngayo yi-Christ like character yokuhamba namandla kaThixo. Izameni bazalwane iyafuneka, is a must, is a necessity, is a principle yaba anointing i-character. Idliwa lula i-anointing xa umuntu engenasimilo. Ikhawuleza i-evaporate kuba awunasimilo sokuyigcina. Sezithuke phela sikhuthule. Wesibili, competition. Nkosi yami, sikompete nangemoto. Wathenga imoto uqala umzalwane kabi nayo. Usebenze kuqala nawe nje ngoba ubona sebhekele nawe kaloku yini mhloba. Ude ukompete nangezisebenzi yasecaweni. Kuxatyana ibhodi yecawa ukuba kusekwa ngathi uphaliswa omnye kunomnye. Competition. Nikompete bangcwele nangokucula oku afuna abantu bangogqithwa manje kuThalita. KuThalita avele imarket. Mama viwa. Avele yedwa ekhasi. Kanti if abacompete we are back not pay those angelic. They augment. They augment one another. Don't compete, but comply.
complement each other. Don't compete with each other or one another. Compliment. Angenayo unayo mqume angaveli ngenxa yakho. Anointing ayifuni competition. Apha eMthatha niyandazi bagcwele amadoda apha eMthatha akukho nenye endingayi appreciate. Mna ndikhala bangashukole sibhadla somfundisi olibeka icebo ndinike imic. Ngashukole umntwaliso olibeka mina bangcwana nje uma ingako mase abantu bamthatha. Andinamona there is a man to Pastor Willie. Mna ndiyamention umuntu onento right. Into engayimenshiyo into wrong. Andingeke ndimelane no Pastor Willie ngokubeka umcimbi weswe. Yandiva? Ngithela umzela apha eMthatha. Lo tata akanantanga ezwini apha eMthatha. Andikhompyutha necompetition. Bakhona Pastor John. Ndiyamazi babani lezi kodwa ngithela ubani ngotata Willie. The man is gifted in the word yathanda uthanda. But give me mic emveni kwakhe. Andisukwenza leke yenza. Nothembe moya. Holy Ghost fire. Ndikweyami minute igqibile yakhe. I don't compete naye. Uyigqibile yakhe. Ndingena kweyami. Shukumi nyoka. Competition. And then lastly, jealousy. Alindawo ibandla elimonelelayo. Jealousy. Ndithanda ufunza umntana ngapha nithe yaphi emntana background information of a prayer. Ndawungena nzulu next week. Come Thursday. Because also I may not be preaching this. I don't know what to do. But they are continuing nento ethi effective fervent prayer of a righteous man. Ndikuyo ngokha bendenza i-background yoba zintoni items ezidingeka zaziwe ngumuntu oyi-intercessor, umuntu ongumthandazi, umuntu oyi-prayer warrior, umuntu ofuna ukuhamba noThixo. Basic information aliphakame bakhe. Ndinika amehlo ndikhangele phezulu enkosini ndibone khona abantwana Chayisa bangasigoduka singawaphosa amehlo ezinyokeni sise left sise right sise front sise back. Awujonga ngapha uzobona exhala, ujonge ngapha uzobona exhala. Zinhlobo ngenhlobo ze-burdens, imithwalo, i-afflictions, i-agonies, i-pains, emitshatweni, ngabantwana, emisebenzini, ngeefemeli zethu, ngesociety, unorhulumente. Ndinika amehlo ndikhangele phezulu. Ayiphumi kuwe iphuma kuThixo. Ubonelelwa nguThixo, kungekho muntu oyenzileyo mercy.
That i-grace yona yinto e-free, yinto e-free ongayisebenzelanga, oyizuza ngobabalo nayo kuThixo ngokusindiswa. That i-free, iglory yona yodwa efuna imigudu yakho ukuze ihlale kuwe ngokuhlala emthandazweni, umbathiswe unxitywe iglory, ungajongeli ngamadimoni iglory. That favor ixhomekeke ekusebenziseni igift, uyisebenzise ngesandla athi uThixo akubonelele, akufavorishe, you become favored. That gift ke yona yinto egcwele ekhaya xa yehlisiwe noma uzigwaza ngayo, ayifuni Thixo. Ungayisebenzisa for the glory of God or for the glory of the kingdom of darkness. Igift ka. Nathi anointing yona ihamba ne-holiness. Ndanika i-foundation phase yayo ndathi PPP ACCJ. Uba ngaba kukhona into othi Thixo ndiyashota ngayo kwezi, andiyazi mina, iyafumaneka. And they ask what they did up of the Thixo that ndisayilekisha. Ungeza uyayazi ukuthi Thixo ulamtshumayela, I'm still lacking. Leyo into ndiyidinga tonight. Ungeza apha mthandazi, oyaziba ukwezazi into ebezibekwayo, you still lack yona. Ungeza apha andifuna ukuyazi mina, yazi ekameleni noThixo yaziwa nguwe. But I'm gonna pray. Unako uThixo abantu benqabela ubangcwele. Yabona umisindo zinto ongakwazi uzikhontrola ngumuntu, udinga uThixo. Uthi umsindo sokuba uthi hayi Thixo uphelile, still ufika umsindo because uyalinda umsindo bangcwele. Ndiyazeka zonke izinto wona umsindo bangcwele udinga uThixo, udinga umthandazo. Ungakwenza inhlekisa umsindo sele uthi abantu bathi hayi lo muntu uprofessional, lo muntu uvela uvuke manje unyengele. Ndiyazibona zonke abona umsindo wona bangcwele. Akekho umuntu ongathi ugqibelele esama phambi kwabantu. For instance, nami into manje nami ndime phambi kwenu hleze nami khona endishumayeleyo ngoku indoyisa ngondime phambi kwenu. Qha ndikwazi uba ndingenza kanjani ndishiye bana. Ndenzela ntoni? Ukuma kwam apha, don't think I am the holiest of all the holies. Nam ngondishumayela ngayo kukhona endibetheka kuzo. But andinakuza phambi because ndoshiya bana. Ndibonisa ntoni? No one is perfect. No one is the holiest. We need him to make us holy. We need him to perfect us as Father man. I want to bow down because now ndiyazicengela kuThixo. Zikhona izinto nami enqondo baThixo ngondishumayela, I'm not as yet perfect kule. I still need your favor to help me, to save me. In Jesus' name. Anthandaza. Oh yini Thixo. Oh yini Tata. Oh yini Tata wethu osezulwini. Ngabantwana bakho abaThixo bave ukuthetha kwakho ngam. Nam Thixo ndingabonke abathe bezapha. Ukuza kwabo Thixo ngabanye baza ngezinto Thixo ezohlukahlukene bayacela Thixo. Abanye babo have been trying to fast. Befastela Thixo lento kodwa Nkosi abadluli kuyo yaziwa nguwe nabo. Thixo wami makangade uSathana Thixo wami afumane an opportunity sebeze kwe-altar Thixo. Ngenxa ukuzimisa kwabo Thixo wami bethi ndize kule ndawo banxibise Thixo wami bambathise ngengubo yakho unako Thixo. Baba indlela Thixo wami le eya ekuthandazeni okufunwa nguwe.
Le information Thixo the mandidlulise yinto uba Thixo ufuna abathandazi ngoku abazawuthandaza bekholwa begcwaliswe ngamandla wakho Thixo kaMoya Oyingcwele. Naba Thixo bayakhala, bakhala kuwe Thixo, nam ngeke ndibancede, nam Thixo ndidinga uncedo nam nguwe kwezam izinto. Ngeke Thixo kubayeke sebelapha, awukho njalo Thixo wam, ndiyakwazi Thixo, you have given me a favor ndingayifanele, you have done in mercy ndingayifanele, undinike ubabalo lungandilungele, kodwa Thixo nawa amkhethwe buso bakho. Qalisa tonight Thixo, gutyula Thixo wam, gutyula Thixo, gutyula. Unakho, ndiyakwazi unakho Thixo, akukho nto ikuqabelayo. Baxhukunyiswe Thixo kukuthetha kwakho ngam, nam ndicele kuwe before ndishuma lokuthethiswa nguwe Thixo. Wathetha ke Thixo, deal with them. Oyini Thixo, oyini Tata, oyini Tata wam, have mercy on us. Show your grace, show your grace, show your favor, show your glory unto us. I love you, my God. I love you, my Father. I love you. I really love you. I really love you. Ndiyakuthanda. Usenhliziyweni yami ngamaxesha onke ndihlala ndicinga ngawe. I love you. I dedicate myself unto worshiping you. You only you. Worship you. You alone. Worship you. Praise be to the only Son of the living God. His name is Jesus. Thank you, mighty living God. Thank you, Spirit of the living God. I thank you, Spirit of the living God. I thank you, Holy Spirit. Spirit of God. Spirit of the living God. Spirit of the fear of the Lord. You are the spirit of diligence. Yes. Thank you. Yes. Thank you, Holy Spirit. Thank you. Yes.
Yes, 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 yes. Yes, I feel you. I feel. Yes, I feel your presence. You are here. You are here. Yes, I salute you. I salute you. I salute. I salute. I salute. I honor. I give you praise. I worship. Yes. You deserve the honor. You deserve. You deserve. You deserve. Father, I glorify your holy name. I glorify your holy name. I glorify your holy name. I glory, I glorify your holy name. Holy of the holies. Holy of the holies. Divamandla othixo sathethayo, divamandla othixo sahamba nathi, divamandla othixo ophilayo, divamandla kandikhoyo, divamandla ndivumile kathixo sathethayo, uthixo sekhoyo, abenguyizolo nguye namhla isaba nguye ude kusephakathini nasemaphakathini. His name is Jehovah Shalom, Jehovah Jireh, Jehovah Nisi, Jehovah Benparizim, the Rose of Sharon, the Lily of the Valley. Yes. Yes, Lord. Joyous spirits, spirit of joy, umnandi, spirit of joy, umnandi, uyasihlekisa, uyasikitaza, uyasithuthuzela, ungumonwabisi, siphuma sonwabile because of your presence in our midst. Yes.